solat mereka yang dinamakan sebagai ma'arif, iaitu menyamai waktu kita dalam waktu maghrib. Jadi, Amalatku sebalona hijau dor, hatiku sangat terkacau. Balku tinggal ku pegang erat-erat. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indoriek TV. Oke guys, hari ini kita akan tengok ceramah Ustadz lagi, tetapi kali ini kita tengok yang ringan-ringan, yang santai-santai, jangan yang berat-berat dulu ya guys ya. Oke. Nah, hari ini kita akan lihat sejarah lagi tentang sejarah agama Yahudi ya guys ya. Hari-hari besar agama Yahudi, terus sejarahnya lah ya, sejarah agama Yahudi itu. Jadi karena aku juga masih kurang banyak pengetahuan tentang agama Yahudi ini. Kebetulan ada penjelasan dari Ustadz Auni Muhammad tentang hari-hari besar dan apa saja sih yang dilakukan, apakah sama dengan Islam gitu kan, mereka sholat juga atau enggak gitu kan, ritual-ritual mereka tuh apa gitu kan. Nah, jadi video kali ini kita sekedar untuk mengambil ilmunya ya, menambah wawasan kita tentang agama Yahudi tersebut, dan ya semoga video ini nanti bermanfaat untuk kita semua ya. So, ini dia videonya. Nah, video ini sudah diupload di channelnya Ustadz Auni Returns ya. Ustadz Auni Returns ini kayaknya channel aslinya Ustadz Auni Muhammad kayaknya cuy. Perayaan agama Yahudi Ustadz Auni Muhammad ya. Ustadz Auni Returns tuh kayak Batman aja Returns. So kita akan lihat video yang satu ini agak panjang ya guys ya, setengah jam videonya. Jadi siapin makanan, cemilan gitu kan, snack gitu kan ya. Nah, tapi sebelumnya untuk kalian terlewatkan atau tertinggal reaction aku yang sebelum-sebelumnya, silahkan cek description box di bawah, itu sudah ada playlist lengkapnya. Kalian bisa nonton langsung di sana, dan kayaknya langsung aja kita lihat ya video yang satu ini dari Ustadz Auni Muhammad. Yuk. Indoriek. Oke, ini dia guys. Ini baru pertama kali nih lihat dari channel ini. Video kita yang seterusnya, insya Allah kita akan sama-sama membincangkan dan membahaskan satu tajuk ataupun satu topik, yaitu berkenaan dengan hari-hari perayaan. Nah, ini guys, di dalam agama orang-orang Yahudi. Siap. Baik, sebelum kita bermula dengan tajuk ini, sukacita saya ingin memberikan sedikit penerangan dan penjelasan. Oke. Sesungguhnya di dalam sistem keagamaan orang-orang Yahudi ini, yang paling penting adalah salah satu unit di dalam sistem keagamaan ialah family, ataupun kita sebut sebagai keluarga. Oke. Keluarga sememangnya adalah salah satu di antara unit yang paling penting di dalam sistem keagamaan orang-orang Yahudi. Tapi sama lah kayak kita juga keluarga ya, yang juga penting di agama Islam gitu kan, agak-agak mirip lah ya. Lebih-lebih lagi kalau kita membicarakan tentang keluarga-keluarga yang mengambil berat ataupun menitik beratkan soal-soal keagamaan dan keimanan di dalam agama mereka. Oke. Sebagai contoh, di kalangan orang-orang Yahudi yang beriman untuk konteks agama mereka, sekurang-kurangnya mereka melakukan amalan keagamaan ataupun kita panggil ritual ataupun ibadah. Contoh seperti solat bagi orang Islam. Dalam agama Yahudi juga mereka ada solat tertentu dalam agama mereka. Cuma yang membezakan masa dan waktu antara kita orang Islam dengan masa dan waktu orang-orang Yahudi beribadah ialah kita orang Islam diwajibkan untuk solat 5 waktu sehari semalam. Ya, betul. Manakala dalam agama Yahudi mereka ada 3 waktu. Sebagai contoh, yang pertama mereka akan solat pada waktu yang disebut sebagai Sakharit. Sakharit ini kalau kita istilahkan sama seperti solat kita di waktu subuh. Okey. Manakala yang kedua, satu solat yang dinamakan sebagai mincha. Mincha ni menyamai solat kita dalam waktu zuhur. Dan yang terakhir iaitu yang ketiga,
solat mereka yang dinamakan sebagai ma'arif, iaitu menyamai waktu kita dalam waktu maghrib. Oh, jadi cuma 3 mereka ya, 3 waktu. Jadi subuh, terus sore, terus maghrib ya. Jadi 3 aja mereka. Namanya apa tadi? Namanya solat bukan? Kalau kita kan namanya solat kan gitu kan. Kalau nama mereka apa, nama ritual mereka tuh? Jadi sama ada sakharib menyamai subuh ataupun mikha menyamai waktu zuhur kita, dan juga ma'arif menyamai waktu maghrib kita. Itu adalah 3 solat yang menjadi kelaziman yang biasanya dilakukan wajib mereka, oleh ya? orang-orang yang beragama ataupun beriman di kalangan orang-orang Yahudi. Okay. Cuma yang lebih dua kita yang tak ada solat mereka ialah sama seperti kita pada waktu asar, ataupun sama seperti kita pada waktu Isya. Ya, enggak ada. Baik. Mereka. Bila menyebut tentang hari-hari perayaan ataupun hari-hari istimewa di dalam agama Yahudi ini, banyak kayaknya. Yang pertama yang perlu kita bahaskan ialah berkenaan dengan satu hari yang dikenali sebagai hari Sabat. Nah, ini Sabat ini terkenal. Hari Sabat Sabtu. merujuk kepada hari yang suci ataupun hari yang mulia di dalam agama Yahudi. Yang biasanya Sabat ini jatuh pada hari Sabtu. Ya. Yang aku tahu cuma hari Sabat ini aja guys. Yang lainnya aku nggak tahu. Satu lagi tuh namanya hari apa ya? Hanukkah kalau nggak salah. Iya, 2 itu, Sabat sama Hanukkah kalau nggak salah. Aku taunya itu guys. Jadi dalam konteks agama-agama Abrahamite yang kita katakan seperti agama Yahudi, agama Nasrani dan agama kita iaitu agama Islam sebagai contoh, adanya hari-hari yang dianggap penting ataupun hari-hari yang suci untuk melakukan amalan-amalan yang berbentuk keagamaan, ritual-ritual dan ibadat khusus. Contoh, dalam agama Yahudi, hari Sabtu. Dalam agama Nasrani ataupun Minggu. kita sebut agama Kristian itu jatuh pada hari Ahad, manakala kita orang hari Islam Jumat. melakukan ibadah Beruntun khusus dia, ataupun ritual yang Jumat, kita Sabtu, sebut Minggu. solat Jumaat, iaitu jatuh pada hari Jumaat. Dan dalam agama kita, Jumaat juga lebih dikenali sebagai penghulu segala hari. Betul, penghulu hari. Baik, kebiasaan pada hari Sabat ini, orang-orang Yahudi sememangnya dilarang untuk melakukan sebarang aktiviti ataupun pekerjaan. Dan dalam agama Yahudi juga, mereka bukan sahaja dilarang bekerja, tetapi ada undang-undang tertentu ataupun peraturan-peraturan yang mereka perlu patuhi. Maksudnya dengan bahasa yang mudah, ada beberapa garis panduan. Yang ni boleh dibuat pada hari Sabtu, yang ni tak boleh dibuat pada hari Sabtu, atau dengan kata lain, yang ni dibenarkan dilakukan, yang ni dilarang daripada dilakukan. Dan sememangnya pada hari Sabtu kebiasaannya mereka ini akan menyalakan lilin. Ataupun dengan kata lain, ada sebahagiannya selain menyalakan lilin, mereka akan memberkati wine. Dan juga mereka juga boleh minum wine ternyata ya. Aku kira haram cuy. Aku kira wine juga mereka haram, tapi enggak ternyata ya. Dan juga satu jenis roti dalam istilah agama Yahudi disebut sebagai roti khalash. Jadi bila kita bicarakan persoalan ni, iaitu tentang menyalakan lilin ataupun makan roti khalash, santap roti khalash dan juga memberkati wine, saya tidak pasti sama ada amalan ini masih terus berlaku atau dominan di kalangan orang-orang Yahudi, atau amalan ini hanya kekal pada zaman-zaman yang sebelum ini. Wallahu alam. Baik, kembali kepada persoalan hari Sabat. Hari Sabat ini dia ada beberapa kisah untuk dikaitkan keistimewaan hari Sabat ini, mengapa begitu penting dan suci di sisi orang-orang Yahudi. Pernah diriwayatkanlah suatu ketika dahulu, ketika junjungan besarlah Nabi Allah Musa alaihi salam, iaitu Nabi dan juga seorang Rasul
bagi Bani Israel pada masa dan waktu tersebut. Dan ada kisah ketika mana Nabi Allah Musa ini ketika baginda naik bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala di bukit ataupun di gunung Tur Oh, ini Sina, cerita yang mau yang ambil mana Taurat itu ya. dikatakan ketika munajat itu berlangsung, kitab Taurat masih belum lagi diturunkan kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Dan ketika munajat tersebut, Allah Subhanahu wa taala telah mewahyukan melalui perantaraan malaikat Jibril alaihi salam kepada Nabi Allah Musa supaya memerintahkan kepada Nabi Allah Musa agar memerintahkan sekalian Bani Israel ini untuk melakukan ibadat-ibadat tertentu pada hari Sabtu, dan menjadikan hari Sabtu ini sebagai satu hari yang mana di dalamnya dipenuhi dengan amalan-amalan keagamaan ataupun ritual-ritual tertentu sesuai dengan konteks peribadahan mereka pada masa dan itu. waktu tersebut. Okey. Dan ada kisah lain yang dikaitkan dengan hari Sabat, ialah yang mana kita boleh tengok kisah di dalam Al-Quran, iaitu dikatakan ketika zaman Nabi Allah Daud alaihi salam, ada satu kaum, satu puak di sebuah kota yang bernama Ilat, yang mana mereka ini telah melanggar satu perjanjian, yang mana dalam perjanjian tersebut Allah melarang mereka ni keluar daripada bekerja. Dan akhirnya aku pernah dengar cerita ini. Mereka dikutuk jadi monyet, jadi beruk kalau nggak salah guys. Dan akhirnya kumpulan-kumpulan ini telah mengkhianati perjanjian tersebut. Mereka keluar, iaitu dalam konteks kisah tu mereka keluar pergi cari ikan, yang mana cari ikan padahal Allah nggak boleh telah gitu. menukarkan mereka menjadi kera. Jadi kera. Jadi baik, dalam konteks ini dua kisah ini selalu dikaitkan dengan hari Sabat atau hari istimewanya orang-orang Yahudi. Selain daripada hari Sabat, selalunya bila berbicara mengenai hari kebesaran atau hari perayaan orang Yahudi ini, kita akan berbicara mengenai 6 hari lain. Ada banyak ternyata. Apa dia 6 hari lain? Yang pertama disebut sebagai Rosh Hashanah. Rosh Hashanah ini boleh kita istilahkan sebagai tahun barulah bagi orang-orang Yahudi. Manakala yang kedua ialah Yom Kippur. Yom Kippur ni dianggap sebagai hari paling suci dalam agama Yahudi. Yom Kippur ni kita istilahkan sebagai hari kifarat ataupun hari penebusan dosa. Baik, yang ketiga ialah hari Pesach. Hari Pesach ini dia merujuk kepada hari yang mana mereka memperingati ketika mana zaman Nabi Allah Musa menyeberangi Laut Merah membawa sekalian Bani Israel, yang mana pada zaman tersebut mereka telah ditindas oleh pemerintah Mesir pada masa itu, merujuk kepada kisah Fir'aun di dalam Al-Quran, yang mana Nabi Allah Musa ni telah membawa Bani Israel mengeluarkan mereka daripada bumi Mesir, kisah merentasi Laut Merah tu sehingga terselamat. Jadi peristiwa Allah menyelamatkan mereka ini mereka rakam dan kenang dalam sejarah, dan mereka menyambutnya setiap tahun, dan mereka namakannya sebagai hari Pesach. Manakala yang keempat ialah hari Syawut. Apa dia hari Syawut ni tuan-tuan dan puan-puan? Hari Syawut ini ialah hari memperingati Nuzulut Taurah. Samalah macam kita orang Islam. Kalau kita nuzul Quran ya, berarti mereka memperingati turunnya Taurat ya. Kita kan memperingati turunnya Al-Quran. Islam sebagai contoh, pada bulan Ramadan, 17 Ramadan setiap tahun kita meraihkan satu syiar dalam agama kita, iaitu hari memperingati turunnya Al-Quran, atau kita istilahkan Nuzulul Quran, yang mana Allah telah menurunkan Al-Quran kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
yang kita sambut itu dalam agama kita dikenali sebagai nuzulul Quran, Ya. dan mereka juga ada konteks Ada yang mereka, sama menyambut nuzul Taurah yang Taurah. mereka namakan sebagai hari Syawut. Syawut. Baik. Oh. Yang kelima dinamakan hari Hanukkah. Nah, ini aku tahu Apa nih, dia Hanukkah Hanukkah ini. ataupun dalam istilah Ibrani disebut Shanukah. Shanukah ni dia panggil dedikasi. Dedikasi. Makna harfiah dedikasi. Oh, okey. Tetapi Hanukkah ni merujuk kepada pelita ataupun Ya. lampu cahaya mereka Cahaya. yang mempunyai satu tiang. Jadi ada ciri khas lilin mereka tuh yang banyak tiangnya tuh guys. Ciri khas lilin Yahudi banget itu. Jadi simbolik lah ya. Dan mempunyai empat kiri empat kanan tu, ada kalau kita panggil 8 Kalau nggak jari salah lah. 7 itu. 8 jari lah. Senang nak faham, tuan-tuan bolehlah rujuk tengok Ya nanti dalam aku masukkan YouTube ke, gambarnya dalam guys. Google ke apa yang disebutkan pelita Hanukkah tu. Hanukkah, Baik, Hanukkah disebut sebagai pesta cahaya pesta cahaya. bagi orang-orang Yahudi, dan kita akan huraikan sedikit mengapa mereka merayakan hari Hanukkah, iaitu pesta cahaya, di dalam salah satu acara keagamaan mereka. Dan yang keenam, yang terakhir, ialah hari Purim. Purim. Hari Purim ialah Purim, hari hari apa lagi? memperingati pahlawan-pahlawan besar di dalam agama Yahudi, yang Oh. sebenarnya kisah ini lebih khusus menjurus kepada kes Mordekhai. Apalagi itu? Mordekhai iaitu zaman Bani Israel ini ataupun orang-orang Yahudi ini membebaskan diri daripada kekaisaran Parsi, Oh. yang mana ada salah satu tokoh politikus di bawah pemerintahan Raja Ahasiweros pada waktu itu, iaitu Haman. Jadi Haman yang saya sebut di sini ini bukan merujuk Haman orang kanan kepada Fir'aun zaman Nabi Musa, ni Haman beda lagi. yang lain. Okey. Baik, itu adalah 6 perayaan yang besar di dalam agama Yahudi selain daripada mereka memuliakan hari Sabat. Jadi saya ulang kembali, pertama Rosh Hashanah, Terus tahun Hasyanah, baru. tahun Yang baru. kedua Yom Kippur, hari penebusan Yom dosa. Kippur. Yang ketiga hari Pesach, Pesach. hari memperingati Nabi Musa alaihissalam telah membawa keluar atau menyelamatkan Bani Israel daripada Fir'aun. Hari Syawut, iaitu hari nuzul Taurat, hari turunnya Taurat kepada Nabi Musa. Dan yang kelima ialah Hanukkah. hari Hanukkah, pesta cahaya. Yang keenam hari Purim, hari Purim. memperingati pahlawan, atau hari orang-orang Yahudi membebaskan diri daripada kekaisaran Persi. Parsi. Okey. Baik, secara ringkas, simple dan santai, apa yang dimaksudkan dengan Rosh Hashanah, tahun baru? Oh, okey. Baik, Rosh Hashanah ini biasanya kalau dalam kalender Yahudi dia disambut pada hari yang ke-10, kalau tak ingat saya. Hari yang ke-10 di dalam kalender Yahudi yang bernama bulan Tishri. Hari ke-10. Berarti beda ya, ada kalender sendiri ya Yahudi itu ya, sama kayak kita ya, kalender Islam juga ada kan. Kalender Yahudi namanya apa ya? Aku baru tahu juga kalau Yahudi punya kalender juga cuy, kalender khusus ya. Bulan Tishri, orang-orang Yahudi akan menyambut hari Rosh Hashanah, ataupun seingat saya bukan bulan ke-10 lah. Hari ke-10 tu, hari Yom Kippur. Kalau tak silap saya, dia jatuh pada hari pertama. Sorry ya. Yang 10 tadi. Dia jatuh pada hari yang pertama pada bulan Tishri. Baik. Oh gitu. Bila sebut hari pertama bulan Tishri, ni nama bulan lah, Tishri ni dalam bulan Yahudi. Hari pertama bulan Tishri. Sebenarnya bulan Tishri, kalau ikut urutan kalender Yahudi, adalah bulan yang ke-7. Sebab dalam kalender Yahudi, bulan pertama seolah-olah macam Januari kita tu adalah bulan yang dinamakan sebagai bulan Nisan. Tetapi hari Rosh Hashanah, hari tahun baru ini, sama dengan satu hari bulan, jatuh bulan yang ke-7, iaitu bulan Tishri dalam kalender Yahudi. Samalah walaupun Berarti umum sudah tahun berapa ya sekarang ya kalau menurut kalender Yahudi kan? Kalau kita juga kan punya tahun sendiri kan ya. Islam kan punya tahun sendiri. Kalender yang kita pakai sekarang juga
Romawi ini juga punya tahun sendiri gitu kan ya. Kalau Yahudi tahun berapa sekarang ya? Kita orang Islam merayakan tahun baru bagi umat Islam pada 1 Muharram yang kita kenali sebagai tahun awal hijrah. Tahun baru Baik. Islam 1 Muharram. Pada hari Rosh Hasanah ini disambut sebagai hari tahun baru ataupun tahun pembukaan dan permulaan bagi orang-orang Yahudi. Okey. Yang biasanya Rosh Hasanah ini kalau kita tengok, dia tak ada pengistilahan. Dia tak ada pengistilahan yang sebenar. Di dalam Taurat tak ada disebut hari Rosh Hasanah. Walau bagaimanapun dalam salah satu kitab mereka, iaitu kitab Leviticus, dalam Nah, ini kemarin kita pasal sudah yang lihat ke-23 kitab ayat yang Leviticus. ke-24, hari ini dinamakan sebagai hari peniupan hon. Hon, ataupun kita sebut sebagai Itu loh guys, ada kan yang ciri khas Yahudi itu yang tiup-tiup, untuk tiup-tiupnya itu kayaknya itu dulu tuh dipakai untuk penanda sholat gitu. Jadi mereka untuk penanda ibadah kalau nggak salah sih ya. Seingat aku sih gitu. Jadi hornnya itu untuk penanda ibadah gitu. sofar, ataupun ada satu istilah dalam Ibrani disebut Yerom Tua. Baik, hari peniupan hon ni selalu kita tengok yang mereka tiup tu, yang bengkang-bengkok tu. Tu dikenali sebagai hari peniupan hon. Dan juga hari tersebut dianggap sebagai hari Rosh Hashanah. Baik. Kalau seterusnya kita perhatikan hari raya yang kedua, iaitu Yom Kippur. Yom Kippur. Yom Kippur hari penebusan dosa. Yom Kippur juga dikenali sebagai hari kifarat dosa, yang mana disambut, ni betul-betul kita tersilap di awal tadi, iaitu hari yang ke-10 dalam bulan Tishri. Hari yang ke-10 dalam bulan Tishri ini, jadi mereka merayakan Yom Kippur. Apa yang mereka buat pada hari Yom Kippur? Jadi hari Yom Kippur ini mereka diwajibkan untuk berpuasa. Dan salah satu puasa Yom Kippur ini menjadi kewajipan puasa 6 hari di dalam agama Yahudi. 5 hari lagi untuk konteks-konteks hari-hari yang lain lah, yang dimuliakan dalam ritual keagamaan mereka. Ternyata punya puasa juga mereka ya guys ya. Pada hari Yom Kippur. 6 hari. Jadi tapi pada hari Yom Kippur ini, seseorang itu diminta ataupun diwajibkan untuk berpuasa. Selain daripada itu, dengan kata lain, memuhasabah diri. Dalam konteks Islam kita sebut bertaubat. Sedaya upaya merendahkan diri kita, menyatakan kekesalan atas kesalahan-kesalahan dan dosa-dosa yang kita lakukan. Jadi dengan cara ini, maksud dengan cara apa? Melalui ibadat puasa tadi, melalui muhasabah diri, taubat dan mengakui kesilapan dan dosa-dosa, moga-moga Tuhan Allah Subhanahu wa taala akan meredai segala bentuk aktiviti dan kehidupan mereka selepas. Tapi kalau nama Tuhan mereka tuh lain juga guys. Sebutannya ya, bukan namanya. Sebutan Tuhan mereka tuh apa gitu ya? Lupa juga aku. Ada sebutan sendiri gitu nama Tuhannya itu. Bukan Allah tapi daripada ini. Baik, itu yang berkaitan dengan Yom Kippur. Baik, seterusnya kita pergi kepada yang ketiga, iaitu hari Pesach. Hari Pesach ialah satu hari yang mana memperingati tentang pembebasan Bani Israel bersama dengan Nabi Musa daripada Fir'aun. Kita tahu pada zaman pemerintahan Fir'aun, zaman Nabi Musa itu, Bani Israel hidup dalam keadaan ditindas. Betul. Bahkan sejarah kekejaman Fir'aun dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam beberapa ayat Quran, yang mana pada waktu itu antara bentuk kekejaman yang dilakukan ialah membunuh anak-anak ataupun bayi lelaki hidup-hidup dan membiarkan anak-anak perempuan mereka, dan menjadikan Bani Israel ini sebagai kuli-kuli, pekerja-pekerja, buruh-buruh, orang bawahan, orang suruhan ketika zaman pemerintahan Fir'aun Nabi Musa. Jadi selepas terselamat daripada cengkaman pemerintahan Fir'aun,
Jadi mereka merayakan hari Pesach ini sebagai salah satu bentuk hari peringatan atas pembebasan tersebut. Baik, secara ringkas yang keempat iaitu hari Syawut. Hari Syawut biasanya disambut selama 6 hari di dalam satu bulan. Kalender mereka disebut bulan Sivan. Jadi 6 hari dalam bulan Sivan ni mereka merayakan hari Nuzulut Taurah, iaitu turunnya hari Taurat. turunnya Taurat kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Jadi bila berlaku hari Sivan ini, mereka sebenarnya bukan semata-mata merujuk kepada matan teks Taurat semata-mata, tetapi kepada teks-teks lain ataupun kita sebut sebagai teks biblikal di luar Taurat. Itu termasuk di dalam perayaan hari Syawut ini. Bahkan dia termasuk di dalam apa yang diistilahkan sebagai Shalof Regilam. Kalau tak ingat saya, salah satu hari ini disebut sebagai salah satu Shalof Regilan, ataupun sebagai tanda berakhirnya satu istilah, satu peristiwa yang disebut Counting of the Omer. Apa lagi tu? Kalau tak silap lah. Jadi itulah lebih kurang tentang hari Syawut. Banyak istilah-istilah yang masih bingung aku guys. Masih kurang lengkap gitu penjelasan Ustaz. Masih agak bingung aku. Iaitu istilah-istilahnya. tentang hari Nuzulut Taurah bagi mereka. Manakala hari Hanukkah. Hari Hanukkah ialah hari yang dianggap sebagai pesta cahaya. Pesta cahaya. Yang mana mereka akan sambut selama 8 hari. 8 hari. Iaitu hari yang ke-25 seingat saya di dalam bulan mereka yang disebut bulan Kislev. Jadi dalam bulan Kislev selama 8 hari mereka akan menyalakan lampu ataupun cahaya yang disebut sebagai Hanukkah ni, yang ada satu tiang 8 jari itu. Jadi mereka akan menyalakan, bukan kata 8 tu mereka akan nyalakan lilin. 8 itu bukan 7 kalau nggak salah. Iya memang 8, 4, 4. Di tengah juga, di tengah ada nggak ya di tengah itu? Nanti aku liatin gambarnya guys ya. Ataupun lampu tu sekaligus 8. Tetapi mengikut cara dan aturan dia ni pasang setiap malam tu satu batang. Kalau kita kata dia letak lilin atas, nggak langsung gitu ya, pasang satu batang lilin satu-satu gitu selama 8 hari. Contoh malam pertama kita akan nyalakan cuma satu lilin. Malam yang kedua 2 batang, malam ketiga 3 batang, seterusnya sampai malam ke-8 lengkaplah 8 batang lilin. Dan mengikut kaedah dan aturan kena pasang lilin tu bermula dari kiri ke kanan. Antara yang disebutkan. Dan mereka akan pasang lilin ini untuk satu tempoh tertentu. Contoh, bila mereka pasang lilin, mereka start pasang lilin bila terbenamnya cahaya matahari. Dengan bahasa yang mudah, maghrib, bila tiba dan masuknya waktu maghrib, baru start pasang ataupun cocok lilin ni. Dan mereka akan pasang lilin ni antara sejam hingga 5 jam. Ada yang sepanjang malam. Tetapi ada peraturan dia lah. Sebagai contoh, sekiranya saya lah yang pasang lilin tu, tiba-tiba tak sampai sejam ke, atau lilin tu tengah menyala, tiba-tiba mari angin ke, kita katakan lilin tu padam. Dalam peraturan mereka, untuk pasang balik lilin yang terpadam daripada mati tadi, maka kena orang lain pula yang cocok. Harus jadi beda. Pada malam yang sama, hari yang sama, sekiranya yang first time tu saya yang cucuk padam lilin tu, tak boleh saya mengulangi perbuatan tersebut untuk kali kedua. Jadi kena minta mana-mana ahli ataupun anggota keluarga kita yang lain. Kenapa harus gitu ya guys ya? Jadi kalau mati lilinnya harus orang lain lagi yang menyalakannya. Itu pasti ada itu maksudnya itu. Tapi nggak tahu, ini Ustadz nggak menjelaskan maksudnya itu kenapa. Untuk cucuh lilin tersebut menggantikan pihak kita yang pada awalnya kita pasang tadi lilin. Pasti ada maksud tertentu padam. Baik. Cuma bila masuk 8 hari ni, 8 batang lilin, maka automatik mana-mana hari pun, kalau kata-kata start hari Isnin ke, hari pertama tu start hari Selasa ke, pasti akan melalui satu hari mulia mereka, hari Sabtu. Jadi biasanya hak terkena hari Sabtu kan ni mereka akan pasang lilin melalui cara yang berbeza, iaitu
setengah jam sebelum waktu maghrib. Oh. Jadi hari Sabtu setengah jam sebelum waktu maghrib pasang lilin ni. Jadi hari lain selepas terbenam matahari baru start pasang lilin ni. Apa peristiwa Hanukah ni? Sebenarnya peristiwa Hanukah ni lebih merujuk kepada kes pemberontakan, dalam sejarah disebut pemberontakan Maccabee. Apa itu? Jadi ada kisah yang panjang bila mana Maccabee ni, bila dia berjaya mengalahkan musuh-musuh dia ni, ada yang mengatakan Maccabee ni yang siapa lagi, guys? meruntuhkan rumah ibadat kuil Nabi Allah Sulaiman itu. Oh. Ada yang di kalangan bukan Yahudi, dan ada setengah kata ada sebahagiannya di kalangan orang-orang Yunani daripada kerajaan Antiochus dan sebagainya. Okey. Walau bagaimanapun selepas menawan kembali Maccabee dan para pengikutnya ni, bila kembali semula ke Jerusalem, mereka nak membersihkan kembali rumah ibadat. Okey. Jadi akibat daripada peperangan ni, kita fahamlah macam mana keadaan Ya, dia. rosak Jadi bila pasti. bersihkan tu, mereka menyumpai satu bekas cahaya yang dikatakan permulaan awal istilah Hanukah ni. Jadi bila tengok kepada minyak yang ada di dalam bekas tu, kita kata macam kita kat pelita lah. Kita tengok minyak pelita ni, kalau pasang dengan kandungan minyak yang masih tersisa dan berbaki tu, kalau pasang hari ni sepanjang malam, cuma cukup kita kata lebih kurang 1 malam saja boleh nyala. Mengikut kandungan minyak yang ada. Tetapi yang jadi ajaib dan peliknya, bila mereka pasang tu, minyak tu mampu menampung atau mengisi lamanya hampir selama 8 malam. 8 malam. Itu sejarah. Kita agak tengok ni, tengok kandungan minyak ni lebih kurang 1 malam. Hari kedua habislah. Tapi bila pasang tu boleh menampung sehingga 8 malam. Jadi dan sejarahnya itu dijadikan makanya dia 8 hari. Basic atau asas perayaan hari Hanukah. Baik. Dan seterusnya yang terakhir iaitu hari Purim. Hari memperingati pahlawan. Siapa pahlawan yang dimaksudkan? Atau juga hari memperingati Bani Israel daripada kekaisaran Parsi. Baik, bila sebut kaisar Parsi ini, sebenarnya zaman tu zaman raja yang bernama Ahasiweros. Zaman Ahasiweros. Dan ada seorang politikus, orang yang terkenal dah ada peranan pada masa itu, ialah Haman. Haman juga disebut sebagai Haman orang Agag. Dia ni keturunan Raja Amalek seingat saya. Jadi dia salah satu watak antagonis lah di dalam salah satu kitab. Mereka disebut kitab Esther kan. Jadi sebenarnya siapa Esther ni? Esther ni merujuk kepada ratu ataupun isteri kepada Ahasiweros tu. Isteri kepada Ahasiweros itulah. Tapi sama-sama ya, mirip dengan perayaan hari Kristen juga ada Easter egg kan guys. Yahudi juga ada ternyata Esther. Yang memuatkan satu kitab, nama kitab Esther. Dan Haman ni salah satu watak yang saya sebutkan tadi, watak antagonis. Jadi cerita dia lebih kurang lah, kita kata kita nak simple. Pada masa tu Haman ni dia melalui satu perjalanan, ramailah di belakang dia, di kalangan pengikut dia mungkin ada tentera dan sebagainya. Jadi bila melewati orang-orang Yahudi, jadi sebenarnya Haman sendiri itu dia punya niat untuk menghabisi lah, kita kata menghapuskan semua orang-orang Yahudi yang ada di dalam kekaisaran ataupun kawasan penaklukan kerajaan Parsi pada masa itu. Jadi bila lalu di situ, tiba-tiba ada seorang lelaki iaitu Mordekhai. Mordekhai ni kalau dalam kitab Esther, nama sebenarnya ialah Mordekhai bin Yair bin Simesh bin Kish. Mordekhai bin Yair bin Simesh bin Kish. Dia ni adalah anak cucu keturunan daripada suku Bani Israel, adik kepada Nabi Yusuf, iaitu suku Bunyamin. Jadi bila lalu di situ, keturunan dari Nabi Yusuf, salah satu watak manusia di kalangan orang-orang Yahudi yang tak mau menunjukkan rasa hormat. Jadi dia tak tunduk hormat waktu Haman dengan pengikut dia lalu. Jadi yang menyebabkan Haman ni marah, apatah lagi atas dasar sikap Haman yang sebelum ni memusuhi orang-orang Yahudi. Lalu dia mengadukan hal tersebut kepada Raja Ahasiweros,
dan minta agar Mordekhai ini dihukum gantung. Okey. Secara lebih kurang lah. Siap. Tetapi sebelum hukuman tu dijalankan, Ratu Esther tu, merujuk kitab Esther itulah yang berjaya memujuk suami dia, Raja Ahasiweros, agar tidak menghukum Mordekhai. Jadi atas campur tangan tersebut, akhirnya tali gantung yang sepatutnya disediakan untuk Mordekhai itu bertukar tangan, atau dengan kata lain bertukar kepala. Sepatutnya nak gantung Mordekhai sampai mati, tapi Mordekhai berjaya diselamatkan atas tindakan Ratu Esther memujuk suami dia, Raja Ahasiweros, dan kemudian yang ganti dia, hak nak dia tu dihukum gantung, iaitu Haman. Oh. Baik, jadi Haman dihukum gantung. Haman dihukum. Jadi ini adalah salah satu kegembiraan dan kemenangan seolah-olah gitu. dinisbahkan bagi orang Yahudi kerana telah matinya salah Haman seorang tadi. yang amat membenci dan memusuhi orang-orang Yahudi. Oh. Jadi pada hari Purim ini Pantesan- antara tradisi yang selalu Pantesan dirayakan ya, karena itu hari kemenangan mereka ya. Mereka anggap itu hari kemenangan mereka ya. dilakukan ialah membaca kitab Esther itulah. Oh. Kemudian kitab Esther. bila sampai satu-satu bab yang mana bila disebut nama Haman ni, mereka akan membunyikan suara dalam bentuk penghinaan. Dalam istilah Ibrani disebut Gregor, kata ingat saya. Gregor. G-R-A-G-G-E-R. Gregor. Maksudnya Gregor ni bila kita baca kitab Esther tu sebut saja nama Haman, mereka akan membunyikan bentuk suara yang berunsurkan penghinaan kepada Haman yang mereka anggap sebagai musuh bagi mereka, dan bila matinya Haman itu sebagai salah satu tanda kemenangan dan kegembiraan bagi orang-orang Yahudi. Dan itu adalah kisah-kisah yang termasuk di dalam tradisi kenapa mereka merayakan hari Purim. Itulah secara lebih kurang sepintas lalu, secara santai. Kita tak mau bicara yang terlalu dalam, terlalu detail, tapi sekurang-kurangnya walaupun secara ringkas kita dapat memahami secara umum apa dia yang dinamakan hari Sabat, Rosh Hashanah, Yom Kippur, hari Pesach, hari Syawut, hari Hanukah, dan juga hari Purim. Mudah-mudahan video ini sedikit sebanyak dapat memberikan ilmu dan sedikit pencerahan kepada tuan-tuan dan puan-puan di luar sana. Segala bentuk kesalahan dan kesilapan tuan-tuan boleh tulis di ruangan komen. InsyaAllah. Jangan lupa guys ya, subscribe Ustadz Audi Muhammad Returns channelnya ini. Masing-masing memperbetulkan kesalahan, memperbetulkan kesilapan. Mudah-mudahan kita sentiasa berada di landasan yang benar. Amin ya rabbal Kita alamin. sentiasa mengharapkan rahmat dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebelum kita berakhir, jangan lupa tekan butang like, butang share, jangan lupa guys ya, subscribe. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa merahmati Ustadz Audi Muhammad saya Returns dan anda semua di luar sana. Amin ya rabbal alamin. Kalam, ucapan selamat malam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, itu tadi panjang ya penjelasan dari Ustadz Audi Muhammad tentang hari-hari besar umat Yahudi, kaum Yahudi ya. Banyak banget yang aku baru tahu, ternyata ada banyak ya. Yang aku tahu hanya 2 guys, Sabat sama yang Hanukah tadi, ternyata masih banyak lagi selain itu ya. Jadi hari ini kita banyak mendapatkan ilmu lagi dari ceramah Ustadz Audi Muhammad, mendapatkan ilmu-ilmu baru lagi, dan semoga bermanfaat lah untuk kalian semua ya video ini ya. Besok kita lanjutkan lagi, tengok ceramah-ceramah Ustadz yang best di Malaysia. Jadi tungguin aja video aku besok, dan itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman sudah nonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini, dan akhir kata peace, love, and respect for Indonesia. Ciao. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.